Hola chicos, estamos yendo dirección hacia el hotel Amazon Can y bueno, estamos yendo por el río Italia. Como podemos observar, hay casas flotantes que las personas habitan en este lado del río Italia. Como podemos observar, un hermoso paisaje, el, el aire, un rico aire. Acá también podemos observar pueblitos donde las personas habitan. También hay restaurantes. Bueno chicos, me encuentro acá en el hotel Amazon Can, despejando de este hermoso bosque natural y sobre todo la vista del río Italia. Bueno, estamos acá en el centro de rescate de los animales con el guía Marcos.
Ya para qué cazarlo. Sino que mayormente, ¿por qué los chinos comen anaconda? ¿Por qué? Porque se mantienen fuertes y sanos, no se envejecen rápido. Así Por dicen, eso ¿no? los chinos comen eso. Es por recomendaciones de YouTube. ¿Sí? Normalmente se ve. De conseguir nosotros te conseguimos. Pero así cuando tú eres chica, ella pone su piquilín así y agarras panito que masturba solito. Oye, Matías. Mono erótico de harina. Que ahorita lo estás incentivando. Con la lluvia Pero que ahorita no seguro es le por agarró la chica, está neumonía. haciendo por mando. Pero tiene poco, ¿no? España jaguares desde que han nacido prácticamente, después de que tomaran los calostros, pero son animales muy complicados son mucho más, los leones o tigres son mucho más nobles, o sea, no se alimentan, por lo tanto solamente viven pues el macho el rato de copular con la